BJP CPM yakar phano chwng khabai kwbai lamsogo. BJP yakar phano chwng khabai kwbai lamsogo. Tiprasa ke, Thansa ke, Bubagra ke. Tini chwng phailaikha oro Kheradal VC ni. Oro joining program o tini 17 families, 17 poribar ni 40 voters, 40 voters tini chini o Tipra Motha o BJP tei CPM yakarwi Tipra Motha o join khaikha. O thansa ni mari o borok chwngno phan rinani bagwi Tiprasa wngwi o thansa ni teibo kwrak khainani bagwi Bubagrano logi rinani bagwi tini borok chwngbai join khaikha. Hingkhe chwng daily daily join khlai tongmani bisingtwi saimano, first ni simi saimano je chwng Tipra Mothano kwplai wngnai Notun Bazar Malbasa o. Tini joining, daily daily joining tongo, tini se already dui tinta joining khaikha. Abono chwng sai mankha je Tipra Motha 100% simi ya, 110% chwngno kwplai wngnai. Haini bagwi borokno chwng jotono khabai khubai khe lamsogo. O thansa ni mari o, o Bubagrani logi o borok chwngbai baksa khe himnani bagwi phaimani bagwi belai kheno khatung khaja khai ang borokno lamsogo tei bwskango bahai khe o Kheradal VC no teibo samung kaham khe tangmani bisingtwi o Kheradal VC no naikolwi thangnai ba kaham samung khlai thangnai, obono chwng pal khe election ni pore chwng tei haino hai achugwi kok salai phinai. Belai kheno hambai.